Kardom. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Non neli kedo lake Biswanath alongri Bihali LAC keparlo dak Langprat Ingti arong ladak ajasemet abangke dak Sarthe Rongpi ahem si dolo. Pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta lake Chomangkan. Chomangkan along pulo tangte ru kehum pensi asai angdeng chengponpo lapen ru kehum kopi aphansi kipudamlo. Labangso ru kehum lake dak ajasemet, dak Tirkam ahem pen vangsi dak Thiri along mate Rongkangsam along vang pen komat aphansi mate dharan ko-an aphansi karhiji ma, bang ko-an aphansi karhiji ma, alanglitum aphan ladak akarjong mate akereng si akarjong dak pensi keponpo. Tangte labangso akarjong akereng kosonsi keponpo. Ladak non nelitum labangso abirta nangkeripdunji aphansi non nelitum dak Bihali Langprat Ingti arong dak Rongkangsam alongsi nelitum sitame nangdunlo. Lasi, Karbi atum along dak ilitum labangso ajutang along la-ansi dak cheng ajasemet abangke cheng angkung along la-ansi ajakong kethelo. Dak cheng kaparmang mate cheng kethe pensi la kethitang akarjong atum aphan akereng dak pensi keponpo. Lasi labangso akereng kosonsi akarjong keponpo ma nanglitum aphan nelitum non dak ru kehum along pen nelitum nangpaklangponji aphan bor-iponpo. Video journalist Mohan Rongpi neli along do, alangli ahin pensi pini labangso ru kehum along koson pensi dak Karbi atum methang jutang jubat pen jasemet abangke ladak la karhivek atum aphan akarjong akereng dak pen kosonsi keponpo ma, labangso aputhak nanglitum aphan nangkepaklangponji aphan bor-iponpo. Lasonsi ajasemet abangke ru kehum ladak bang ko-an aphansi karhiji ma, alanglitum aphan ladak jasemet abangke sokpun pen kumlin selampo, labangso kumlin alongsi ajasemet abangke achethe mate sobai, labangso ru hum pensi alangtum aphan dak karjong thapo, lasi labangso karjong akereng non ajasemet komat ahemsi Chomangkan ma, ahem arbung an keponji aphan non la rong tongbom pen lason Karbi atum Chomangkan labangso Thireng Vangreng ajutang asai angdeng ateng pensi alangtum non lason ajasemet labangso cheng angkung thip pensi dak arbung an labangso karjong akereng kepon asai alanglitum klemdampon-ikpo. Chomangkan mate Thireng Vangreng ajutang. Labangso ajutang along kechengsi angdeng pulo tangte ru kehum. Lasi ru pu kopi aphansi kipudamlo. Lapen Karbi atum aron ajutang ateng pen pulo tangte bang ko-an aphansi karhi karjeji ma lapen ajasemet abangke hala tirim atum aphan, karhiji abangphu atum aphan akereng akarjong akerengsi Rongkangsam along pen ke-endam pusi kipu. Lasi kosonsi kethitang atirim atum aphan kaperenglo, mate hala akereng akarjong kevan pu kopi aphansi kipudamlo. Kosonsi kaperenglo laso akarjong, laso aputhak klardak alamthe kachiniji aphan neli along Longki Terang akehai neli along dolo, lasi alangliphan neli karjuponji aphan bor-iponpo. Aphrangsi nangliphan Biswanath Karbi Live ahin pen kardom nangpajirlo. Nangliphan karju kangtung abang lalo, Karbi atum Thireng Vangreng ajutang along kekroi mate keklem kedam pulo tangte ajasemet bang ko-an aphansi karhiji ma mate hala karhiji atum aphan Rongkangsam along damsi ru kehum mate alangtum aphan akereng akarjongsi dak kumlin selamsi dak hem an kevang. Lasi ru kehum pu kopi aphansi kipudamlo, kechengsi nangli ahin pen klardak pen nangthan-ikji ma. Klardak pen neli kachinidun ateng ke lapu helo, ilitum Karbi kacharhi kacharjelo pulo tangte kethitang lot amonit aphansi haladak ilitum non tirim kachingdukpo, rokom kachingthum damthulo lake haladak ru kehum along ke hala abang kereng akarjongsi nangkangthurlo. Laso akarjong nangkangthur ajethe abong puke la sobai helo, ilitum la sobai along la aphrang Tipli phelang, Tipli rabong phelang rabong lo ke. Anke la Tipli rabong phelang rabong lo, anke lasosi Tipli phelang adan pu hadak vote hat et adan adi pi-et pensi ladak Tipli phelang ranpo. Labangso randet pen aphi an anke aru kehum pu haladak ako hut thupo. Hala kipip tekang apotlo. Halaso kipip tekang ke pudam-etlo tangte matham-et te akereng si kebi tekanglo. Anke halaso aru kehum laso kehut pen kehut hutpo anke hadak sobai jokthotpo, laso sobai si hutpo. Laso sobai humjok pen aphi hala sokpun jitu akumlin kabonai kaselam haladaksi la ajete along jokthotpo. Laso jokthotpo anke lake anke hala kedengdunji atum, kebuji atum, pinso no arlo no hedi. La arlosomar sarpimar atum dengdunpo, dengdunpo anke buvetpo. Labangso buvet pen ke haladak anke la ru kehum an bang thom bang phli pusitame laso aru hum-etlo tangte akarjong ingthur-etlo tangte he. Anke karjong thur-etlo tangte an anke la bureppo anke hadak ketanglo. Hadak pen ingthur-etlo pulo tangte anke lomso apor ladak ako an pipo. An pipo, laso an pidet penlo tangte ako puthot chibu thureppo. Chibu thupo anke la ingdeng isi ako dak dothuilang tovar angdeng sa jorpan pipon thupo. Laso sa jorpan pidet pen aphi ako kene lapu akereng amat chevan thupo. Labangso chevanpo anke dak hem arbung kut angthum chevanpo. Akereng si kachevanlo. Akarjong kethithedet ke. Amonit si kethichot ke. Lasi ladak ilitum laso akarjong dak chevanpo. Anke labangso kachevan pen anke ladak ta ako sa jorpan pen pipo. Pi pen anke ihutso te, ihutso te ako la aphu keso pupo. Aphu kesopo anke apinsomar anar vangpo, haladak thai ithi rithai pu kabonai do. Hala pen sang langpo. Sang langpo, asang tar ta ardik jo ti jo pupo. Anke arlosomar aphan ako arju-ompo, kosonlo ma keso abang pu. O avetanglo jo pupo. Anlo tangte anke ako pu kithi ajutang anatthusi klempon thupo. Klempon thupo. Lasi la kithi ajutang anat klempon thupo, anke la kithi ajutang along ta lahelo ilitum ke horbong, Karbi kipu ke horbong kenangkok. Anuttin aphuthak along ta horbong nu nangkok, arangtik pu nu nangkok, la rengtik kachoklem kopipi ason ma haladak kenangkok. Athe rengtik kachoklem tekang ako non akereng kevang pen ako kithi thulo ke. Lasi non pu pini arni anta ilitum lahai kibu keleng ason do, kibu keleng ta anuttin aphan pachetang nangkok. Anuttin aphan pachetang nangkok, vo-um non, arlosomar te takari tangho, ako honlam tangho, pinsomar akrongchui tong arlosomar anarlo. Lapen pinsomar nata vo-um nangkok, muri nangkok, la banjar along jitu kevek nangji. Non banjar along ta ladak ke Chinthong aso apor hala kilip ta tibuk pho pho an lip nangkok. Ronghang aso, Chinthong aso pu alam dokok. Labangso kethak dokok ajoksi dak ke tibuk pho pho si ladak ahem abangke nangpo. Pen angjok kedam saidelo. Lapen ningve, penam ningve abangke cheng chingthum thelo, abas ahem pensi Puta Rongtong pu hadak pensi Jambili athon jiman ta chetong an a-Jambili athon seta hadaksi bipo, bas ahem along, bas ahem along pensi labangso Jambili athon nangpekan bom van bom apot la chomphang do-an acheng ta amut rong nangtongpo. Anke labangso rong nangtongpo, anke loge loge chongdam phitpo. Chongdampo, chongdam phitpo, la chongpi dam phitpo, chongdamdetlo tangte anke ako cheng pachedan thupo. Cheng pachedan pen ingtonkokpo, anke hor chemaipo. Laso hor kachemai along ke, jeniba ningve, kanso ningve akilun akekan. Kilun avaikang, kekan avaikang along. Pine tari kangbo doma, badan kangbo doma. Ne ari aklong pen, pine alam kongkai doma, kekongkai do lahai, kebisarpo. Jongsi lam kongkai do, kekongkai do, lapu tangte, ako pine riso chiru, sarmar chiru along, laso alam, ako hadak bisar damthupo. Lasi, dak Chinthong aso abangke, rong tong parset ta pu, ako Puta Rongtong pu ta pu. Laso Puta Rongtong pu ke abangke la ningve, penam ningve, ilitum theklongpo. Dui di dui jang atum abang nangrappo he, nangkanlinpo. Choklo, Karbi atum kopi apotsi kithilo pulo tangte me-an kepi ahut mate hala kephlong ahut, kephlong tangji dokdok ahut kopi apotsi arepi longle along pip tekang nangkok ma, labangso ajutang pulo tangte kaklardak pen kachiniji pulo tangte akenangsot kopi apot pulote dak henlo. Athema chomongkan ahut dak ru kehum pu kopi aphansi pudamlo. Ru pu abangke arepi aphansi pudam mate arurang. Labangso alamthe along pensi ru pu alamthe abangke kevang pusi penang an thek reset atum lapen sarsar atum kipu do. Lasi ru kehum pu ke hala arepi, hala kithi lot ahut me-an kipi ahut halaso arepi kipip tekang, halaso arepi si non abangke ili kehut, hala hut si kevanthu pu aphansi pudam. Lasi bonsitame kithi ajak dingklui apot halabangso kipip tekang vek arepi abangke longlelo. Lasi Karbi atum labangso chomongkan mate thereng vangreng ajutang ahut abangke ru kehum mate rong kangsam dam pen haladak sobai si pippo, labangso asobai aphansi ru kehum mate aser. Aser kehum puta pulo. Lasi halabangso aser si pamo alangli kipu ason thakthak si sokpun pen kasonse akumlin along achiti along lapu engsek akpo angbong thapthotpo. Haladak ahutsi la jasemet duhuidi duhuijang atum cheng angkung pensi hala tirim atum aphan karjong kangthur mate akereng akarjong aphan kephalo. Dak chengthippo lasi la duhuidi lapen jasemet, hala jasemet ke kacharhipi alanglitum charhipo lapen duhuidi atum chengthipsi akarjong phapo lasi hala aphansi akereng pu, akereng akarjong akereng do pusi kipudam. Lapen labangso akarjong akereng hadak pen kevan, kosonsi angkung angdeng ma abangke alangli ahin pen pachinilo. Lasi alangli pen kevangji apor ahut puthot kaprek kaprek ason neli alanglitum aphan chingki ponthupo. Sitame jasemet ru kehum la ove kimi atum kachini akenangsot pu pen labangso ru pu kechengsi abangke ru kehum angdeng chinine aphrang ru pu kopi aphansi pudam pulo tangte arepi mate arurang. Labangso arurang aphante arepi aphansi pulo lasi haladak halaso alamthe along pensi ru pu ke kevanglo. Lasi ru kehum dam ke halalo sitame arepi amatsi kevanji lapu ke kalilo, sobai si hum ponpo. Lasi la-ansi nanglitum aphan ru kehum aputhak abangke klardak pen nangthan pachini ponlo. Lapen kevangjilang apor ahut chomangkan along asai angdeng tin aklong alam, akarsik krung alam nanglitum aphan nelitum nangvan tu, puthot nanglitum aphan nangvan pithuik bompo.